Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi wa rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amma ba'd. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih kita dari sekian hamba-Nya dapat menerima ajarannya, meyakini kewujudan dan keesaannya, dan telah memberikan kita pelbagai kemudahan buat kita dapat melaksanakan amanah taklif yang dibebankan pada kita dengan mudah. Salawat dan salam kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah sentiasa limpahkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kita harapkan syafaatnya kelak pada hari di mana tidak memberi manfaat anak pinak dan harta benda, hari di mana seseorang tidak mampu memberikan apa-apa pertolongan kepada orang lain, Nabi yang telah mengeluarkan kita daripada kegelapan syirik kepada terangnya tauhid. Salawat dan salam juga mudah-mudahan Allah limpahkan kepada keluarga baginda, istri-istri dan anak keturunan baginda, sahabat-sahabatnya, dan kita juga bermohon Allah limpahkan juga kepada pengikut-pengikutnya hingga akhir zaman. Seterusnya tentu kita memohon pada Allah agar Allah bagi kita istiqamah dan mempelajari agamanya, mempelajari warisan nabinya, Al-Quran dan sunnahnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mencampakkan dalam hati kita perasaan takut menderhakainya dan perasaan suka mentaatinya. Allahumma amin. Sebagaimana yang telah dimaklumkan, hari ini kajian kita yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sambungan daripada apa yang selama ini dipelajari hanya ditukar masa
daripada malam ke siang dengan alasan bahwa siang lebih terang daripada malam. Itu alasannya. Siang lebih terang, lebih fresh, kurang mengantuk, itu alasannya. Sehingga tidak ada alasan untuk tidak belajar, gitu loh. Maknanya alasan untuk tidak belajar itu sedikit. Tambahan pula hujung minggu, soal apa alasannya. Dengan atas pertimbangan itulah, maka diubah jadwal pelajarannya ke siang hari, hujung minggu. Dan saya yakin jamaah semuanya telah ada kitab terjemahan Bulughul Maram ini. Dahulu insyaAllah telah mendapatkan satu-satu. Dan saya juga yakin berhusnudzon saja pasti telah dibaca habis selama dalam simpanan. Saya husnudzon saja, berbaik sangka. Ya, mudah-mudahanlah ianya akan memberikan kita panduan dalam beramal, walaupun sebetulnya kitab ini bukan kitab hadis. Sebab kitab hadis yang dipercaya, yang diiktiraf, yang diyakini kan 6. Daripada 6 itu tidak ada pun disebut kitab hadis Bulughul Maram, tidak ada. Tapi ini hanya himpunan dari berbagai kitab hadis. Sebab itulah dalam kitab ini banyak hadis-hadis yang dicantumkan mempunyai perawi yang berbeza. Lainlah kalau kitab hadis itu katalah Sunan An-Nasa'i, semuanya perawinya masih An-Nasa'i. Bila sebut katalah Sunan Abu Daud, semuanya yang mereka Abu Daud. Gitulah. Kalau Tirmidzi, semuanya Tirmidzi. Bukhari, semuanya Bukhari. Tapi dalam buku ini kan tidak bermacam-macam. Jadi himpunan, sana sini, ambil sana sini. Lagi pula, dalam kitab Bulughul Maram yang diberi syarah Subul Salam namanya, tidak semuanya hadis sahih. Yang kedua, perlu diingatkan juga bahwa karena ini bukan kitab hadis tapi himpunan hadis, jadi kitab ini sebenarnya hanya sebagai bahan. Uraiannya tidak ada dalam kitab ini. Gitulah. Jadi ibarat jamaah nak masak, ini sebagai bahan mentahnya. Bukan bahan-bahannya, nih. Belum siap dimakan, belum siap disajikan. Sebab itu, supaya kita dapat menyantapnya, menghidangkannya dan menyajikannya, ya mau tidak mau, kena mempelajari syarahnya dalam Subul Salamnya. Sebab ini ibaratnya semacam bahan asas. Hadis ini, terjemah gini. Sebab itu kurang bijak jika sekiranya setiap satu hadis yang kita baca, kemudian kita simpulkan, setiap satu hadis kita baca, simpulkan dan dipegangi. Kurang bijak. Sebab bukan mustahil selepas kita baca 5-6 hadis nanti, kenapa bercanggah ya? Ini dikata begini, ini kata begini. Kan jadi begitu. Sebab ini memang bahan. Uraiannya dalam Subulus Salam. Sebab itulah walaupun kita boleh membacanya dan tahu terjemahannya karena sudah ada, ya, belum tentu kesimpulan yang kita ambil daripadanya tepat. Karena biasanya kita jangan fikir begini ya, maknanya baca Al-Quran atau baca hadis Nabi,
baca ayat Arabnya, lalu kita simpulkan, oh begini maksudnya, kita pegangi. Oh begini maksudnya. Itu kurang bijak sama sekali. Kalau satu dua hadis mungkin kesimpulan kita betul. Tapi bagaimana kalau nanti kita baca banyak hadis dan ternyata antara satu hadis yang lain berbeza. Bahkan ada semacam bercanggah. Ini boleh, ini tak boleh. Dan kedua sahih. Macam mana coba? Dari situlah perlunya belajar. Dan itu ada tuh. Banyak dalam hal buku ini. Contohnya dalam hadis ini, hadisnya sahih, Bukhari. Nabi melarang minum sambil berdiri. Bahkan jika seorang tu terlupa minum sambil berdiri, hendaklah ia muntahkan. Coba macam mana? Bukankah itu dengan mana, oh haram ni. Sebab kelarangannya keras, jangan sekali-kali minum sambil berdiri. Dan jika seorang itu terlupa minum sambil berdiri, hendaklah muntahkan dia. Fayastaqi itu. Ya kalau betul dijolok-joloklah tekaknya biar muntah semula. Itu kan larangan yang sangat keras itu. Coba satu hadis itu kita pegangi, maknanya haram. Kan baru satu hadis. Tiba-tiba baca hadis selepasnya, Nabi pula pernah minum sambil berdiri. Macam mana ni? Hadisnya juga sahih. Begitulah. Yang itu hari, baca hadis, isinya larangan minum sambil berdiri. Kita sudah terlanjur berpegang itu dan kita haram. Yang sunnah itu adalah sambil berdiri. Apalagi bila berdiri, larangan minum sambil duduk, mana berdiri jadi wajib. Kan begitu. Bila diharamkan minum sambil berdiri, mafhumnya minum sambil duduk itu wajib. Kan begitu. Baca hadis yang lain pula dan juga sahih, Nabi minum sambil berdiri. Ali pernah minum sambil berdiri. Dah dua pun dah berlawanan. Itu saya katakan tadi, baca hadis atau baca Al-Quran, tidak boleh mengambil kesimpulan daripada tiap-tiap ayat atau tiap hadis, sebab boleh jadi kesimpulan yang kita ambil itu nanti akan bercanggah dengan ayat atau hadis yang lain. Sehingga cara yang relatif lebih bijak, dibaca banyak hadis yang mungkin cerita tajuk yang sama, kemudian ditarik kesimpulan dengan mengambil kira banyak hadis tadi. Itu yang bijak. Bukan setiap satu. Susah nanti kalau satu guna diamalkan, macam mana amalkan dua hadis yang bercanggah. Satu larangan minum sambil berdiri. Yang satu pula Nabi melakukannya. Amalkan yang satu, meninggalkan yang lain. Amalkan yang lain, meninggalkan yang... Jadi susah. Disitulah perlunya mempelajari. Jadi yang bijak saya tadi. Kita lihat banyak hadis yang cerita tajuk yang sama, kemudian kita tarik kesimpulannya. Itu cara yang dilakukan oleh ulama-ulama dahulu. Kita mengikuti sahaja. Baik, itu perkara yang saya rasa elok kita fahami dalam mempelajari hadis ataupun Al-Quran. Jamaah sekalian, jadi hari ini kita akan meneruskan kajian kita, kitab Bulughul Maram ini, sarahnya yakni Subulus Salam, saya ambilkan dari berbagai sumber. Untuk pelajaran kita yang pertama tahun ini, yakni Babus Saum atau Kitabus Saum, bab puasa, yang kelima. Ini yang kelima. Muka surat 334. Mungkin ada ya, semua ada. Muka surat 334. Bab yang kelima.
Sebab buku ini yakni disusun ikut bab. Semuanya yakni nanti ada 16 bab. Buku ini ada 16 bab. Ini bab yang kelima, yakni bab puasa. Bab ke-6 nanti bab haji dan seterusnya, dan yang terakhir nanti pelengkap atau jami' berkaitan dengan adab. Kitab yang terakhir, bab yang terakhir ini berkaitan dengan adab. Jadi bab yang kelima berkaitan dengan puasa, asyam. Asyam. Hadis pertama dan yang kedua bermula pada hadis 669, 669, 670, kemudian 671 dilengkapkan dengan 1B, dan juga 672, 673, 674, itu semuanya kaitannya dengan bila kita diwajibkan berpuasa. Kaitannya dengan menentukan bila puasa itu mesti dilakukan. Jadi hadisnya banyak. Hadis pertama 669 hingga 674 itu sebenarnya satu tajuk. Ya. Jadi sebelum kita bicarakan ini, jemaah sekalian, elok saya sampaikan dahulu sebagai pengetahuan, dan nanti saya tidak perlu mengulanginya dalam hadis-hadis berikutnya. Pertama yang ingin saya sampaikan sebelum kita bicara tentang hadis yang kita nak pelajari ini, yakni tentang tarikh atau tentang sejarah kefarduan puasa. Bulan puasa. Allah fardukan melakukan pada umatnya ibadah berpuasa ini rupanya berperingkat-peringkat. Tidak sekaligus. Seperti yang telah disepakati oleh ulama bahwa puasa Ramadan ini diwajibkan oleh Allah pada bulan Sya'ban tahun kedua Hijriyah. Bulan Sya'ban tahun kedua Hijriyah. Bermakna bulan berikutnya Nabi mula berpuasa. Mula berpuasa Ramadan. Bermakna Nabi berpuasa Ramadan kali pertama pada tahun 2 Hijriah lah. Hingga baginda wafat. Dan pada tahun 2 Hijriah itu juga, Allah fardukan zakat fitrah. Dan lain sebagainya. Jika melihat dari sudut sejarah, puasa Ramadan yang kita lakukan hari ini sebetulnya mengalami beberapa tahapan pensyariatannya. Ada mengalami beberapa tahapan dalam pensyariatannya. Setidaknya paling kurang secara umum ada 3 tahapan. Salatu marahil. Salatu marahil itu maknanya 3 tahapan. Puasa difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermula daripada puasa hari Ashura dan Ayyamul Bid. Mula-mula yakni Nabi dan sahabatnya ini biasa berpuasa hari yang ke-10 bulan Muharram. Di Makkah Nabi dah biasa puasa, pindah ke Madinah pun biasa. Itu puasa yang mula-mula dilakukan. Dan dalam satu riwayat
juga Ayyamul Bid. Hari putih. Hari telur. 13, 14, 15. 15. Bid. Kemudian kepada kewajiban berpuasa Ramadan. Daripada Asyura kepada bulan Ramadan. Kewajiban puasa Ramadan itu pula ada tu 2 tahap. Tahap pertama yakni berupa pilihan, khiyar. Tahap kedua berupa kemestian, kewajiban. Artinya apa? Begini penjelasannya. Ya. Saya ulangi. Sebelum adanya kewajiban berpuasa Ramadan, Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya ini sudah terbiasa puasa pada 10 Muharram. Atau lebih kenal sebagai hari Ashura. Dan juga puasa 3 hari setiap bulannya. Yang dikenal sebagai Ayyamul Bid. Meskipun demikian, ulama berbeza pendapat. Sama ada puasa Ashura dan puasa Ayyamul Bid ini hukumnya wajib atau tidak. Ini sebelum Ramadan difardukan. Ulama berbeza pendapat. Ulama Syafi'iyah berpendapat bahwasanya tidak ada puasa yang diwajibkan oleh Allah sebelum puasa Ramadan. Artinya, puasa Ashura yang biasa dilakukan oleh Nabi sebelum difardukan Ramadan hukumnya hanya sunat. Itu pendapat Syafi'iyah. Berbeza dengan pendapat Hanafiyah. Pendapat Hanafiyah. Bahasanya puasa Ashura itu adalah puasa yang diwajibkan kepada Nabi Muhammad SAW yang juga kaum mukminin sebelum difardukannya puasa Ramadan. Nah, di sini mereka berbeda pada di sini hukumnya. Tengok. Jadi kalau ikut Syafi'iyah, jika sebelum difardukan puasa Ramadan ini katakanlah ada orang Islam atau Nabi katalah tidak berpuasa Ashura dan tidak puasa Ayyamul Bid, ya tak mengapalah sebab hukumnya hanya sunat. Tapi menurut mazhab Hanafiyah, siapa yang tidak berpuasa Ashura atau puasa Ayyamul Bid sebelum difardukannya bulan Ramadan berdosa karena ia wajib. Tengok perbezaannya kan sangat ketara sekali itu. Tengok ulama mazhab Ahlussunnah wal Jamaah ini kan mazhab wal Jamaah itu pun perbezaan begitu ketara sekali. Colok sekali. Satu menghukumnya sunat, satu menghukumnya wajib. Kan berat itu. Sebab kalau sunat, buat, ya dapat pahala, tak buat, tak berdosa lah. Tapi bila dihukumkan wajib, tak buat, berdosa. Habis mana yang benar kalau seperti itu? Jawapan yang mana benar? Jawapan yang benar ialah wallahu a'lam. Itulah. Saya hanya ingin mengajak jemaah untuk berfikir rupa-rupanya perbezaan pendapat dalam masalah agama, dalam masalah furu'iyah, bahkan perbedaan pendapat itu sangat tajam. Tajam maksudnya antara sunnah dan wajib itu kan sangat tajam sekali itu. Itu dah biasa berlaku di kalangan ulama mujtahid, di kalangan ulama sunnah, wal jamaah sendiri. Itulah. Menariknya pula, ulama-ulama yang punya perbezaan pendapat yang kadang sangat tajam ini,
Mereka saling menghargai antara satu dengan yang lain. Itu yang menariknya. Sebab itulah jika hari ini katalah ada perbedaan pendapat, yang sebenarnya perbedaan pendapat itu mungkin karena yang satu mengikuti pendapat ulama yang ini, yang satu ini, ya tidak perlu gaduh lah. Itu maksud saya. Apalagi mungkin kita hari ini berbeza pendapat, bukan pendapat kita. Tapi pendapat yang kita pilih daripada yang dah ada. Kan begitu. Itu penting sekali untuk dijaga seperti itu. Sehingga kita tidak mudah menjadikan perbezaan pendapat sebagai alasan ya, untuk saling menjatuhkan. Itu bahaya sekali. Itu bahaya sekali. Bahasa yang saya sering gunakan, bersikap dewasalah bila berbeza pendapat. Jadi saya gunakan bahasa yang memang gitulah. Bersikap dewasalah bila berbeza pendapat. Jangan kita nanti rajin berbeza pendapat, tapi kita bersikap kekanak-kanakan. Kacau lah. Itu tidak boleh. Itu pengajaran yang perlu kita contohi. Dan setelah puasa Ramadan difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada tahun kedua Hijriah, bulan Sya'ban tadi, maka puasa yang dilakukan oleh Nabi dan oleh sahabat sebelumnya sudah tidak lagi berlaku dilakukan. Nah, inilah namanya pendapat Abu Hanifah tadi, namanya agak relatif lebih benar. Sebab selepas difardukan bulan Ramadan, puasa Asyura menjadi sunat. Menjadi sunat. Kalau ia menjadi sunat, mana sebelum dilakukan wajib. Wallahu a'lam. Berpuasa lebih baik, kalau tidak pun tidak mengapa sebelumnya. Nah, meskipun demikian, setelah bulan puasa Ramadan ini difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu peringkat pertama. Peringkat kedua, puasa Ramadan difardukan. Setelah puasa Ramadan difardukan, jangan pada awal kewajiban puasa Ramadan, ia bersifat pilihan. Seulangi, pada awal difardukannya puasa Ramadan ini bersifat pilihan. Maknanya umat Islam boleh berpuasa dan juga boleh pilih yang lain. Itulah. Tidak bersifat ya bersifat pilihan lah. Boleh pilih, tidak mesti begitu. Tidak mesti begitu. Antara berpuasa dan tidak berpuasa. Gitu. Hanya bila berpuasa ia lebih baik. Itu saja. Namun, jika orang itu katalah memilih untuk tidak berpuasa, kan pilihan. Mula-mula diwajibkan, wajib kamu puasa Ramadan, tapi kamu boleh pilihlah. Kamu nak puasa pun sila, kamu tak nak puasa pun sila. Tapi puasa lebih baik. Hanya bagi kamu yang memilih untuk tidak puasa, kamu kena bayar fidyah. Itu peringkat kedua. Jadi masa itu masih pilihan. Ini dari sejarah, dari sejarah. Kamu kena bayar fidyah, memberi makanan kepada orang miskin. Itu dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah 184. Kan dalam ibadah puasa ini surah Al-Baqarah kan. Mula itu surah Al-Baqarah itu. Jamaah boleh lihat di surah Al-Baqarah. Ini sebenarnya kita bicara tentang sejarah background ayat ini diturunkan. Yang bermula pada 183 hingga 187 itulah. Bicara tentang puasa Ramadan itu dalam Al-Quran, Al-Baqarah 183 hingga 187. Jadi mula-mula difardukan puasa Ramadan ini, kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alladziina qablikum la'allakum tattaqun.
Diwajibkan atas kamu puasa sebagaimana diwajibkan pada orang sebelum kamu, supaya kamu bertakwa pada hari tertentu. Siapa saja yang sakit, musafir, boleh tidak puasa, gantinya hari kemudian, dan atas orang yang yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Ayat ini rupanya ketika mula-mula puasa diwajibkan, ia bersifat pilihan. Boleh puasa, boleh tidak. Hanya bila berpuasa lebih baik. Itulah wa antasumu khairul lakum. Dalam ayat 184 tu. Dan jika kamu berpuasa lebih baik. Hanya jika kamu tidak berpuasa, memilih untuk tidak berpuasa karena pilihan, kamu kena bayar fidyah. Ini marhalah kedua. Itu marhalah yang kedua. Jadi masa itu ramailah. Ada yang puasa, ada yang tak puasa. Agak-agak kalau peringkat kedua ni kekalkan, kita suka atau suka? Marhalah kedua ni katalah dikekalkan lah. Mana bila Ramadan saja wajib puasa tapi terpulanglah. Pilihlah, boleh puasa, boleh tidak. Hanya kalau nak puasa lebih baik. Dan siapa yang pilih tak puasa, bayar fidyah. Agak-agak kalaulah marhalah kedua, tahapan kedua hukum ini dikekalkan hari ini, agaknya setuju ke tidak? Bukhari meriwayatkan hadis. Ini sejarah nih ya. Sebab itu saya tadi memahami ayat-ayat puasa tidak mungkin tepat pemahaman kita tanpa mengetahui backgroundnya. Itulah. Tanpa mengetahui background ayat itu diturunkan. Sejarahnya. Sebab kalau kita pelajari ayat itu semata ayat itu, ya kan bunyi dia, puasa Ramadan wajib atas kamu. Okey, wajib. Tak boleh tidak. Tapi, jika kamu musafir atau sakit, boleh buka. Dan bagi orang yang tak larat berpuasa, boleh tidak berpuasa tapi fidyah. Kan begitu kan? Puasa wajib atas kamu. Tapi bagi orang tak larat, boleh fidyah. Kan itu kesimpulan pada ayat ini. Tapi sebenarnya dari background ayat ini tidak seperti itu. Background ayat ini wajib atas kamu puasa. Tapi kewajiban itu apa? Masih ada pilihan lah. Ada pilihan. Boleh puasa, boleh tidak. Tapi puasa lebih baik. Kalau kamu memilih tak puasa, bayarlah fidyah. Imam Bukhari meriwayatkan hadis, anna ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qalu. Maka tatkala bahasanya sahabat-sahabat Nabi, mereka berkata, Nuzila Ramadan fasaqqa alaihim. Telah diturunkan kefarduan puasa Ramadan, lalu mereka merasa sangat berat. Mereka sangat berat. Fakana man at'ama kulla yaumin miskinan taraka shaum mimman yutiquhu. Sebab itu bagi mereka yang merasa berat nak berpuasa pada bulan Ramadan, mereka tak puasa. Tapi membayarnya gantinya dengan fidyah. Itu pada mula dia. Karena waktu itu baru peringkat marhalah khiyar. Diberi pilihan. Kamu boleh pilih. Kamu pilih. Itu. Kemudian ini, selepas itu ada marhalah yang berikutnya. Yakni, setelah mereka ada memilih, boleh memilih itu, puasa, ada memilih tidak berpuasa, kemudian bayar fidyah, maka Allah nyatakan, faman syahida minkumus syahra falyasum. Di dalam ayat yang ke-185, Allah nyatakan di situ, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihil Quran. Kan ada ayat, faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Siapa saja yang apa tu? Yang menyaksikan bulan Ramadan. Sesiapa saja di antara kamu yang ada di bulan Ramadan, falyasumhu. Maka hendaklah ia
puasa. Dengan turunnya ayat ni mereka tak ada pilihan. Kan siapa je yang menyaksikan bulan Ramadan mesti puasa. Dah pilihan dah terpadam. Mereka mesti puasa, tidak boleh tidak berpuasa. Tidak ada pilihan. Sehingga puasa Ramadan bagi orang Muslim masa itu terasa cukup berat kerana dah tak pilihan lagi dah. Tak ada pilihan, mesti puasa. Mereka rasa sangat-sangat berat. Hal ini jamaah sekalian, kenapa mereka merasa sangat berat sekali melakukan ibadah Ramadan? Kena tahukah kita, pada mula-mula waktu berpuasa itu bukan bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Saya ulangi. Pada mulanya puasa ini diwajibkan bukan bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari seperti sekarang. Tapi puasa pada waktu bermula daripada orang itu tidur. Bermula ia tidur. Jadi kalau lepas isyak dia tidur, startlah dia puasa. Kalau pukul 2 bangun, dah tak boleh makan. Sampailah besok. Takkan penat itu. Bermula daripada ia tidur malam tu. Wa kanat muddatus siyam awalul amri hiya min tulil fajri ila ghurubi syamsi. Fa idza lam yaftur as-sha'im indal ghurub wa nama indal ghurubi wa nama la yajulahu istaghadha min naumihi. Begini. Apabila seseorang itu berpuasa, okey, hingga terbenam matahari, tapi apabila hingga terbenam matahari dia masih juga belum berbuka, masa terbenam matahari dia tidak berbuka. Wanama, tertidur. Nanya kan? Nanya. Dah terbenam matahari, katalah ialah manalah tahu lepas asar sebelum terbenam dia tidur, penat. Terus tidur, terbenam masuk tidur lagi. Dia bangun aja, tidak boleh makan. Tidak dibenarkan. La yajuzu lahu. Tidak dibenarkan banyak idza staiqadha min naumi ayatana wala ayam muftir. Bila dia jaga saja, tidak dibenarkan makan. Pingsan tak pingsan. Wa yadhilu sha'iman ila ghurubi syamsi yaumit tali. Apa yang dilakukan kalau tak boleh makan bila dah tertidur? Dia kena terus sambung puasanya hingga terbenam matahari besoknya. Larat puasa sampai apa tu? Bukan 24 jam lagi tu. 24 jam campur 12 jam apa gitu. Pingsan. So itu dia, bila dia ingin berbuka, ya jangan tidur. Bila awak puasa sampai nanti berbuka. Masa berbuka baru makan. Kalau nanti berbuka masih tidur, bangun dah tak boleh. Lepas berbuka, kemudian tidur. Tidur kena lagi. Dan ini pernah berlaku. Kama kana qurbanu nisa laila muharram ala shaimin. Itu satu pertama. Sehingga sahabat sangat berat sekali. Apalah berat sangatlah puasa ini. Tidur punya pasal, akhirnya puasanya jadi lama. Ditambah pula, mereka sahabat merasa sangat berat karena mereka ni tidak boleh berkumpul suami istri bukan hanya di siang Ramadan saja masa puasa, tapi juga di malam harinya pun tidak boleh. Maknanya suami istri kena berpuasa berkumpul selama sebulan. Oh, nanya tu. Tukis nanya.
Malam pun tidak dibenarkan sama sekali. Wa in kana kurban nisa lailan muharraman samin tulas syahri, sepanjang bulan. Fasaqqa alaihim dzalika fa'abahallahu lahum tamattu' bin nisa'i lailan. Ini pernah berlaku kejadian. Ini dalam Bukhari ya. Tidak ada dalam ini, tidak ada. Imam Bukhari memberikan hadis daripada sahabat Nabi namanya Al-Barra. Kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idza kana ar-rajul sha'iman fa hadara iftar. Adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ia sedang berpuasa lalu tiba masa berbuka petang hari, fanama qabla ayyuftar, ia tertidur sebelum berbuka, lam yakul lailatahu wala yaumahu hatta yumsi. Dia tidak boleh makan malam itu hingga besok, hingga terbenam matahari. Tadi saya katakan, ini dalam Bukhari ini. Nanya ya, bila ada orang berpuasa, dah tiba masa berbuka, tidur. Ya kalau orang penat kan mesti tertidur. Apalagi lepas asar sementara menunggu buka kan sedap tidur. Dah masuk buka tidur pula. Bila terjaga dia tak boleh makan. Malam hari itu tak boleh makan, sambung puasa besok, tunggulah masa berbuka besoknya. Baru boleh berbuka. Wa anna Qais ibnu Sarmah al-Ansari. Kisahnya yakni ini dialami oleh sahabat Nabi namanya Qais bin Sarmah al-Ansari. Sahabat Ansor, Qais. Kana shaiman. Dia sedang berpuasa. Kana ya'malu fin nakhili fin nahar wa kana shaiman. Kerja dia yakni berkebun tamar. Dia seorang pekebun tamar, jadi kerjanya di siang hari sepanjang siang Ramadan sampai puasa di kebun tamar lah. Nakhil. Falamma hadara iftar atamra'atahu faqala laha. Petang hari dah dekat masa berbuka, tanya kepada istrinya. Qala aindaka ta'amun? Adakah petang ini ada makanan untuk kita berbuka? Mungkin bagi kita pertanyaan macam ni pelik ya. Keluarga sahabat Nabi siang puasa, kerja pula petang hari. Ini Ramadan Nabi tanya, petang ni ada makanan tak untuk buka? Kan pelik kan? Ada agak ya ni. Tuan-tuan petang-petang tanya isteri, petang ni ada makanan tak untuk buka? Ada tanya itu? Ada puan? Suami ada tanya begitu? Petang ni ada ke makan untuk buka? Ada? Saya kira bukan itu pertanyaannya. Maka petang ni makan di mana? Itu yang ini. Bukan ada atau tak ada makanan. Bukan itu pertanyaan saya yakin. Tadi nak buka di mana? Di situ boring lah. Itu Hilton tak sedap. Apa kata itu Shangri-La? Shangri-La pun sedap. Oh ada satu sedap. Mana? Singapura. Sempat ke cari tiket? Sempat. Pada zaman sahabat, ya, benda itu macam, aduh, mana sahabat ni tidak senang. Hidupnya tak senang. Banyak yang susah. Tapi tak mengeluh. Boleh tanya macam itu pada isteri dia. Indaki ta'am. Isterinya pula jawab, qalat la. So, nak marah siapa? Takkan. Kita udah makan, macam mana buat perempuan? Takkan. Perempuannya boleh lah. Kan yang berkewajipan sediakan makanan kan hang. Istrinya pula jawab, lah. Tak ada makanan lah petang ini untuk kita berbuka. Wah, dah dekat nak berbuka tu. Dekat masa nak berbuka. Walakin antaliku fadlu belaka. Tapi tak apalah, kata istrinya. Tapi tak apalah, aku tunggu, saya berusaha untuk carikan makanan untuk kita berbuka sama. Sebab kalau tengok di rumah, memang masa itu tak ada lah. Tapi tak apa, masih ada masa untuk aku cari dahulu.
Tak tahulah cari keluar ke, pinjam ke apa ke, wallahu alam lah. Wa kana yaumu ya'malu faghalabat ulainahu. Akhirnya suaminya pun tak apalah kalau begitu, cari. Sementara menunggu istrinya mencari makanan, menyediakan makanan untuk berbuka, suaminya yang sepanjang hari bekerja penat, mengantuk, ghalabathu ainahu. Maknanya tak tahanlah mata, akhirnya mengantuk-mantuk tertidur. Ini kisah benar nih dalam Bukhari menyatakannya. Tertidur. Faja'athum ra'atuhu. Dalam kemudian suami istrinya pun balik tak menyediakan makanan, sudah masuk waktu buka. Didapati suaminya tidur. Kan? Falamma ra'athu, maka tatkala istrinya melihat suaminya sedang tidur, qalat khaybatan la, khaybatan la, khaybatan la. Rugi engkau, menyesal engkau, mengecewa engkau. Nanya kalau bahasa kira, nanya hang. Bahasa awamnya khaybatan lak tu, nanya hang. Rugilah. Kita dah susah-susah cari makanan dan berjaya pula mendapatkan. Untuk berbuka, dia sudah tertidur. Yakni tasafti lilamni, engkau sudah, ya rugilah karena kamu sudah sedang tidur. Kalau dikejutkan pun tak boleh makan. Ini puasa pada masa itu ketika diwajibkan. Wih, beratnya lah. Macam ini ke puasa. Bila tidur tak boleh makan. Malam tak boleh campur suami isteri. Falamman tasafan naharu ghasya alaih. Malam hari jaga. Ya, tentulah jaga untuk salat. Dah kerana tidur, dah tak boleh makan kerana dah tak boleh. Sahabatlah tidur semula, besok pagi bangun. Tak boleh makan kerana sudah tidur. Siangnya pergi lagi kerja ke kebunnya. Sudah berapa jam tak makan, tak minum. Tengah hari besoknya yang kerja itu, akhirnya apa? Ghasya alaihi. Dia pingsan, dia pitam di kebunnya. Pingsan, pitam di kebun dia. Ya, mungkin kerana itulah. Tak ada. Sormah ni orang yang hebat tanggung jawab lah. Walaupun tak makan, tak minum beberapa jam, puluh jam. Tapi masih juga pergi kebun bekerja. Itu mana tanggung jawab. Mungkin kalau itu sormah-sormah sekarang, tak tahulah. You tak pergi kerja ke? Mana larat. Fadzakara dzalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu peristiwa yang dialami oleh Sormah ini diberitahukan, dikhabarkan pada Nabi SAW. Fanazalat, lalu turunlah ayat yang ke-187 itu. Masya Allah, ya itu luar biasalah Allah Subhanahu Wa Taala nak apa namanya ini. Setelah kisah ini, turun ayat 187. Itu kisah cerita pertama. Kisah yang pertamanya. Kemudian, ada kisah lain. Yakni, ini dalam tafsir Imam Al-Qurtubi. Orang Spanyol, Cordoba. Karena dia duduk di Cordoba, namanya Al-Qurtubi. Kalau dia orang Perak, Al-Biraqi. Riwayat Abu Daud. Dari bahwasanya Umar bin Khattab aradam ra'atahu faqalat inni nimtu. Fadhanna ana ta'ala binahu fabasharaha. Malam hari, bulan Ramadan, Umar ingin bercampur dengan istrinya. Tetapi, Umar telah tidur sebelumnya. Maka istrinya menegurnya, oh tidak boleh, karena kamu sudah tidur. Tidak boleh campur pada istrinya. Jadi Umar pun rasa,
Beratnya lah. Rasa sangat berat. Karena ada dua kes ini, pertama daripada sormah tadi, Allah turunkan ayat 187 itu. Bunyi dia, uhilla lakum laitas syami arrafasu ila nisaikum, dihalalkan bagi kamu pada malam siam, pada malam Ramadan, bercampur dengan istri-istri kamu. Panjang, sampailah di tengah itu, wakulu, makanlah oleh kamu, washrabu, minum oleh kamu, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minad fajr. Makanlah oleh kamu, minumlah oleh kamu, sehingga nyata bagi kamu benang putih dari benang merah. Maksudnya fajar shadiq. Dengan turunnya ayat ini, sormah gembira. Umar gembira. Sahabat pun tak takutlah tidur sebelum buka. Kan? Bermula daripada itu, akhirnya syariat puasa seperti mana yang kita lakukan hari ini. Diwajibkan puasa itu bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu saja. Watimus saum, watimus syam ilal lail. Quran kata, dan sempurnakanlah puasa itu hingga malam. Maknanya, kalau Allah kata makanlah, minumlah, hingga jelas bagi kamu benang putih dari benang hitam dari fajar, maknanya makanlah, minumlah hingga terbit fajar. Bila fajar dah terbit, kena berhenti makan minum, mana bermula puasa, hingga petang. Selagi fajar belum terbit, makan masih boleh. Jadi sebetulnya kalau ikut ayat ini, ya mas sekalian, dan ikut hadis Nabi, ini kalau kita bicara dari segi dalil ya. Kalau kita bicara dari segi dalil, sebenarnya tidak ada dalil yang mewajibkan waktu imsak, itu tidak ada. Biasanya kan ada kan waktu imsak. Waktu imsak, yakni biasanya apa? 10 menit sebelum fajar kan. Kalau ikut ayat ini kan Allah kata berhentilah kamu, makanlah kamu, minumlah kamu sehingga waktu imsak. Ada. Imsak itu maknanya menahan. Menahan diri daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang membatalkan puasa. Itu makna imsak. Bila masa itu kita bermula, terbit fajar. Selagi fajar belum terbit, makan boleh, minum boleh. Jadi hakikatnya waktu imsak tu tidak ada dalil. Gitulah. Sebab itu kalau katakanlah anak masih makan juga walaupun dah masuk waktu imsak dalam jadual puasa, ya jangan dimarahlah. Tapi jika dah masuk fajar masih makan, tidak boleh. Habis apa alasan menentukan waktu imsak 10 minit sebelum subuh kena berhenti? Ya mungkin dipanggil ikhtiyat lah. Ikhtiyat itu maknanya berhati-hati. Tapi saya fikir untuk ukuran biasa lah. 10 menit itu cukup atau tak cukup untuk makan minum? Ini makan minum untuk orang biasa. Biasa, yang biasa, ukuran biasa. 10 menit cukup untuk makan minum. Makan minum yang biasa. Yang biasa tu maksud saya, nak makan, nak minum tu tak banyak protokol gitu lah. Tak perlulah nak makan pun kena dulu pinggannya di mana, sudunya di mana, mana kursinya pakai purdah atau tidak, minumannya pakai payung atau tidak. Itu bukan itu. Kalau itu aja dah setengah jam, dah 45 minit dah. Belum makannya. Ini maksudnya makan biasa. Cukup 10 minit. Cukup kan? Ambil pinggan, ini, lauk berapa, ada 3 jenis. Saya ingat tak sampai 10 menit. Wow, kunyah 21 kali. Sebab doktor kata khusus satu kali gitu. Buat apa dikunyah 21 kali yang dimakan bubur mah?
Jadi 10 minit itu lama tu kan. Sebab pernah kan dulu berlaku. Anak tu sampai menangis-nangis karena rampas oleh maknya pinggan yang masih ada nasi budak makan karena sudah masuk waktu imsak. Tak ada larangan. Yang biasanya dalam jadual puasa, waktu itu 10 minit sebelum fajar. Lama tu 10 minit tu. Cukup untuk kita makan. Saya ingat cukup kenyang lah. Tapi makan yang itulah makan yang biasa ya, bukan makan yang luar biasa. Kalau makan luar biasa itu. Bahkan saya ingat masa dahulu di pondok itu, makan tu bukan biasa, memang bawah biasa lah. Di pondok ramai-ramai begitu, Ramadan masak sendiri, 5 orang, 1 kamar masak sendiri. Gini. Saya katakan di bawah biasa itu karena tak pernah dihidang makanan itu. Nasinya di tempat periuknya, sayur bukan ada di letak meja, masing-masing lah begitu. Jadi semua ambil daripada periuknya. Bahkan sayurnya pun api belum dipadam. Itu mana bukan biasa, itu bawah. Biasa. Ya, tak apalah, duduk di pondok kan biasa. Malah terasa sedap pun. Bahkan ada yang terakhir, saya masih ingat terkesan, saya lupa nama dia. Dia agak lambat bangun. Jadi bila orang tahulah, yang tinggal mesti, ya sikit lah. Akhirnya tengok nasinya tinggal sikit. Akhirnya nasi itu terus masukkan dalam, nasi dalam periuk, masukkan dalam periuk sayur tu, terus dimakan dengan periuk sayur tu, nasi gaul. Ya tinggal sikit, cukup lah. Licin. Pertama lambat bangun, kemudian tak payah pakai pinggan atau pinggan apa. Oh, dalam itu saya patutlah. Tak perlu masa. Dan sah puasanya, sahurnya pun dapat pahala. Itu saya maksudkan makan yang biasa atau bawah biasa. Kalau makan itu luar biasa, terlalu protokol, tak boleh makan selagi katalah kursi tak pakai purdah, yaitu lambatlah. Saya tak boleh makan selagi garpu, sudu, pisau, martul, pistol tak ada, tak boleh. Selagi minuman tak berpayung, tak boleh. Saya ingat itu susah lah. Itu lambat itu. 1 jam pun tak cukup itu. Ya mungkin, saya terbayang ya. Jangan-jangan dahulu sahabat pun sangat sederhana dalam makan itu mungkin. Walaupun teratur, disiplin, tapi sangat sederhana lah, simple lah. Taklah sampai yang, sebab kalau kita perhatikan tadi, macam apa ya? Macam tak masuk di akal. Seorang sahabat yang ada kebun, bekerja kuat untuk menjaga keluarganya, bulan Ramadan, petang hari, balik. Boleh tanya beresnya, petang ni ada makanan atau tidak. Macam, biar betul. Dan isinya pula jawab, tak adalah. Masya Allah. Kemudian berusaha untuk mendapatkan makanan untuk berbuka, sementara menunggu istrinya cari, tertidur. Kata saya, ini macam mana ya? Dan itulah sahabat-sahabat Nabi ini. Orang-orang yang hebat tapi dalam hidup sangat-sangat sederhana. Sangat-sangat sederhana. Bukan hanya sederhana, sangat-sangat sederhana. Itu bagi saya, Masya Allah, tak tahulah macam mana nak cerita, nak memahami yang seperti itu ya. Itu sedikit background sejarah. Jadi ada tingkah marhalah. Jadi bagi kita, tidak boleh daripada yang pertama, terus yang terakhir. Kita tidak pernah mengalami marhalah yang kedua, susah. Tadi kita tak mengalami itu, semua sudah. Ya macam arak, kan arak tidak sekaligus mengharamkannya. Bertahap. Nih. Riba demikian juga. Rupanya puasa pun macam itu juga. Bagi kita yang hidup selepas Quran, Nabi wafat, ya teruslah yang terakhir.
Tak boleh dari awal-awal lagi. Kita bukan zaman ketika Ramadan belum difardukan. Kita bukan hidup pada zaman ketika arak belum diharamkan. Jadi jangan nanti menghafal Quran, oh saya baca ayat ini tentang arak, belum haram nih. Jadi saya nak ikut Quran ini. Kacau nanti. Ini baru cerita bahwasanya daripada buah anggur yang halal, kamu jadikan minuman yang memabukkan. Allah hanya cerita itu saja tentang arak mula-mula. Tak cerita langsung tentang hukumnya. Hanya dari buah-buahan seperti anggur, kamu boleh jadikan minuman yang memabukkan. Itu saja. Maknanya belum cerita hukum. Tak boleh kita amalkan itu. Oh, kalau begitu, arak tak haram. Bukan. Kita mesti terus ambil yang terakhir. Itu tadrij. Ada tahapan-tahapan. Baik, itu pengetahuan bagi saya untuk elok saya sampaikan supaya kita memahami ayat itu nanti tidak tidak silap begitulah. Walaupun kita maklum ya, sekarang kita sudah hidup pada zaman selepas Nabi, selepas tabi'in, selepas ulama-ulama mujtahid, senang bagi kita. Karena kefahaman terhadap ayat Quran, bahkan hadis Nabi telah difahami oleh orang dahulu, kita tinggal terima saja, kita tinggal mempelajari saja apa pendapat mereka. Sebab mungkin kita tidak mampu beristihad sendiri. Gitulah. Ya, mungkin kita tidak mampu beristihad sendiri. Baik, kemudian poin kedua yang ingin saya sampaikan, karena ini nanti cerita tentang Ramadan ya mas sekalian. Ini poin yang kedua yang saya sampaikan. Setelah Ramadan difardukan dan tidak ada lagi pilihan, ada beberapa kategori tentang orang yang diwajibkan berpuasa Ramadan ini. Ini secara ringkasnya ya. Secara ringkasnya. Nanti mungkin hadis-hadisnya ada juga yang seperti itu. Tapi saya simpulkan awal-awal lagi ini. Ada beberapa kategori tentang orang yang diwajibkan atasnya puasa Ramadan. Secara ringkasnya begini. Yang pertama, kategori pertama, orang yang wajib berpuasa atasnya, tapi dibenarkan berbuka. Wajib berpuasa, tapi dibenarkan berbuka. Contohnya siapa? Musafir. Lagi? Sakit, kan? Ini orang yang wajib berpuasa tapi dibenarkan berbuka. Jika ia memilih berbuka, maka wajib atasnya qada. Ini kategori ini hendaklah difahami betul. Wajib qada. Satu. Kategori kedua, orang yang wajib atasnya berpuasa, tapi tak larat nak berpuasa. Dia wajib, tapi tak larat. Contohnya, tak larat berpuasa, memang tak boleh berpuasa lah. Contohnya siapa ini? Ya, orang-orang yang sudah, karena faktor usia gitu ya lah, bukan orang tua. Karena faktor usia. Sebab orang tua tu nampak nampak tak muda. Karena faktor usia. Atau mungkin penyakit yang dideritanya. Karena faktor penyakit yang dideritanya, yang tidak memungkinkan ia berpuasa. Ramadan pun tak boleh, bulan Syawal pun tak boleh, tahun depan pun. Karena penyakit itu memang tak mungkin orang tu berpuasa. Kan ada kan penyakit yang tak mungkin orang apa tu namanya itu? Ya, gas punya trik. Itu semua gas punya trik aja tu. Ya, gas punya trik. Maka karena dia tidak berpuasa, wajib atasnya berpuasa, orang ni wajib fidyah. Bukan wajib qada. Nak qada apa ke benda? Bila? Yang ketiga, kategori ketiga, orang wajib berpuasa.
Wajib ada berpuasa, tapi haram berpuasa. Bunyi pelik. Wajib berpuasa, tapi haram berpuasa. Kalau berpuasa malah berdosa. Tapi kewajiban puasa tidak gugur. Contohnya, perempuan yang haid. Yang udur ni kan. Perempuan yang udur, yang haid, yang melahirkan anak, yang nifas. Ini wajib berpuasa. Tapi boleh berbuka atau haram berpuasa? Haram, bukan boleh berbuka. Mana kalau berpuasa malah berdosa. Itulah. Wajib berpuasa tapi haram berpuasa. Maka bagi orang seperti ini wajib qada ke pediah? Pediah. Qada. Ini wajib qada ni. Ini orang ni wajib qada. Nah, tinggal satu. Yang keempat ini. Wajib atasnya berpuasa. Dia pun larat berpuasa. Dia pun tak dibenarkan berbuka. Wajib berpuasa, larat berpuasa, tak dibenarkan berbuka. Jika ia berbuka. Jika tak mau puasa, apa yang patut dilakukan? Apa yang patut dilakukan? Dosa itu mestilah. Yang patut dilakukan. Anda apa wajib berpuasa? Wajib. Anda musafir? Tak, saya orang sini saja. Maknanya Anda tak boleh berbuka? Ya. Anda larat berpuasa? Larat. Tapi kenapa Anda tak berpuasa? Saja. Wajib berpuasa, larat berpuasa dan tidak boleh berbuka. Bila tak berpuasa? Di sinilah ulama berbeza pendapat. Ada pendapat yang memang tidak, karena tidak ada dalam dalilnya, orang ini berdosa besar dan dia wajib bertaubat. Sungguh pun ia mengkodoknya, dia tidak bebas. Ada hadis yang dijadikan alasan, hanya hadis ini tidak cukup kuat. Man taraka yauman min Ramadan, sesiapa yang meninggalkan puasa walaupun satu hari dari bulan Ramadan bila udrin, tanpa keuzuran, lam yaqdihi dahru wa insoma. Dia tidak boleh mengqadanya walaupun ia hendak berpuasa sepanjang tahun. So, kalau ikut hadis ini, tapi hadis ini tak begitu kuat, orang ini berdosa, wajib bertaubat, dan cara bertaubatnya bukan dengan mengqadanya. Ada pendapat yang lain, dia tetap berdosa, taubatan nasuha, tapi tetap wajib qada. Kenapa yang tiga tadi tidak berdosa bila tak berpuasa? Karena memang tak boleh berpuasa. Sebab itu kalau tak puasa tak dosa. Orang yang bayar fidyah karena tak berpuasa itu tidak berdosa. Orang musafir tak berpuasa itu tak berdosa. Sebab itu hanya suruh ganti. Gitu kan? Orang perempuan yang sedang uzur tidak berpuasa tak berdosa. Bahkan kalau puasa malah berdosa. Tapi jenis yang keempat tadi, kenapa awak tak puasa? Awak musafir ke? Tak ada, saya orang sini aja. Awak sakit ke? Tak ada, saya sihat. Mungkin awak tak boleh berpuasa? Tak ada, saya boleh puasa. Barangkali awak tua, kau ingat tua aku ni. Tua. Atau minta maaf, barangkali awak sedang uzur. Saya lelaki lah. Habis kenapa tak puasa? Saja. Rupanya alasannya saja. Bila saja alasannya itu macam mana? Apa hukumannya? Inilah yang pasti dosa besar. Tidak ada yang mengatakan dosa kecil. Dalam kitab Al-Kabair yang kita pelajari, satu dari dosa besar yakni meninggalkan puasa Ramadan tanpa alasan. Dosa besar. Semua sama pendapatnya. Hanya apa yang perlu dilakukan oleh orang itu, pertama, wajib bertaubat, itu sepakat. Karena dosa besar dan dia wajib bertaubat, itu sepakat. Yang kedua ini yang tidak sepakati. Adakah wajib atas orang itu mengqadanya atau tidak? Yang satu berpendapat tidak wajib berdasarkan hadis yang kurang sahih, sebenarnya tidak begitu sahih. Yang satu kerana ia meninggalkan, dia tetap wajib
qada. Walaupun qada dia masih berdosa, dosa meninggalkan itulah. Bukan dengan qada itu dia tak dosa, berbeza dengan orang musafir. Musafir tak berpuasa, qada tak ada dosa. Memang orang musafir boleh berbuka. Gitulah. So hati-hati kalau tak buat perintah, alasan saja itu bahaya itu. Kenapa? Saja. Nak cari mana ayat wa idza saja, tak ada. Nah, ini sama dengan solat. Apa alasan yang membenarkan kita tak solat? Apa? Apa alasan yang dibenarkan oleh syarak yang membolehkan kita tak solat? Sakit? Boleh tak solat? Sakit. Tak boleh. Musafir? Boleh tak solat musafir? Tak boleh kan. Miskin? Boleh. Kanker? Boleh tak solat kanker? Boleh. Kanker. Bukan kanser, kanker. Kantong kering. Kanker kantong kering. Itu kanser penyakit. Kalau penyakit namanya kanser. Kalau ini namanya kantong kering. Lah, cemana nih? Kanker bukan kanser. Mana yang lebih menyakitkan, kanser atau kanker? Dua-dua. Dalam arti kata, maknanya solat ini tidak ada alasan yang dibenarkan oleh syarak untuk kita tinggalkan. Sebab itu kalau orang tidak solat, pasti alasannya saja. Sibuk solat. Sebab itu bila orang tak solat, inilah ulama sepakat hukumnya dosa besar. Wajib bertaubat. Hanya mereka berbeda pendapat. Mesti kodokkah, gantikah atau tidak. Ini dari sini, peringkat ini mereka berbeda pendapat. Tapi tentang apa hukumnya, dosa besar. Apa kewajibannya? Taubat. Itu masih sama. Faham ya? Jadi hukum ni bila semakin ke belakang meja tu makin berbeza. Pada yang prinsip yang tidak berbeza. Yang gitu maksudnya ya. Bah, itu saja sama sekalian yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah SWT. Saya sebenarnya ada kelas lain nih. Oh, sempatlah. InsyaAllah jumpa pada masa kesempatan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu shalihat tawasaw bil haqq tawasaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah dirahmati Allah. InsyaAllah jumpa Ustaz bulan depan ya. Sepatutnya kalau ikut jadual ada minggu depan, tapi Ustaz ada hal, jadi kita ambil keputusan bercutilah minggu depan ya, untuk sama-sama berkongsi raya, beraya di atas jalan raya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh continue sambung apa nama tadi, di breakfast di belakang tu sementara menunggu Ustaz Anzaruddin sampai ya. Silakan.